Drama Nadolig a Gwyn Thomas a Jack Jones. Defod ar y Nadolig i fod plant y festri, y bychain, yn cyflwyno yn capel ni ddrama y geni. Bydd rhai oedolion wedi bod wrthi yn pwytho'r Nadolig i hen grysau. Hen gynfasau, hen leni i ddilladu y lleng actorion. Pethau cyffredin hefyd fydd yr anrhegion. Bydd hen dyn bisgedi o'i oroeron flwch myr. Bocs teg o grand fydd yn dal y ddys, a daw lwmp o rwbath i lapio wedi liwio yn aur. Bydd yno wastad seren letrig. Bydd oedolion eraill yn hyfforddi anghylion. Yn ceisio roi'r doethion ar ben ffordd. Yn ymdrechu i bwnio i rai afradlon. Ymarweddiad bugeiliaid. Ac yn ymlafnio i gadw Herod a'i filwyr rhag mynd dros ben llestri, o blegyd rhwng natur felly sy'n ymlant y festri. Bydd Mair a bydd Joseph rhywfaint yn hŷn na'r lleill, ac o'r herwydd yn haws i'w hyweddu. Doli yn ddi-ffail bydd y baban Iesu. O bryd i'w gilydd yn yr ymarferion, bydd cega go hyll rhwng y bugeiliaid a'r doethion. A dadlau croch weithiau ymysg angylion. A bydd waldio pennain demtasiwn wrth nysig i Herod a'i griw efo'i clefyddau plastig. A phan dorri'r dwyster rhoddi'r anrhegion wrth un o'r doethion ollwng yn glatch y tyn bisgedi, bydd eisiau gras i gadw'r gwneidog rhag regi. Ond yn y cariad fydd rhwng y muriau hynny. Ar noson drama bydd pawb yn teulu. Bydd diniweidrwydd gwyn yr actorion. Yn troi'r pethau cyffredin yn wirthio, yn eni, a bydd yn ein os yn ein tywyllwch y seren letrig. Yn cyfeirio nôl at y gwir Nadolig. At y goleuni hwnnw na ellir mo'i gladdu. Ac yng nghanol dirni, ac en bydrwydd byd sy'n gaeth dan rym Herod, fe ddywedir eto nad yw Duw ddim yn darfod.